tulamid an sin písceol den sco ann atá ó Úna Ní Fhlannagáin agus tá Úna ar an fón linn inis chun caiintrí chuna stáach tú Úna. Tá ionta gur míle maidir fut cuirehoir sam teachtain glár. No gur mai go tain. So bhíimiid ag irí tosnú leis tú a insint dún faoin bon ó Seán ó Riada a bhíh dú don chláirseach. Ceir. Well, so an rutá ná gur bhfuil Padar Riada mar mac le Seán ó Riada agus mar sol de chuidháte de chuid éistóí stocha Seán ó Riada bhí sé mar cinál cumdar náisiúnta ag éireann bhí sé ionach ag measca ceol tradiisiúnta agus ceol alín ar bhealach bhí an nuálaíoch agus a bhac Padar is ceoldar tradiisiúnta agus cumdar í féin sco agus thugur sé cummórtas ceol a bhunú in ómás a ahar agus a timpplair 7 mlína ceam ó hen bunny sé an cummórtas agus thugur sé meid sé le ceol le uirlis ceol difriúil gach bliain. So an céad bliana bhí seach ceapan greisiid den idil is riile ach im lína bhí sé ar siúil den chlóirseach agus den Feabhra agus mar sin bhí gá bun ó le brunne agus bhí cummórtas ulvar acu bhí sé siúil in san Óstan Rochester Park Hotel agus bhí tuair Maltar acu atá an mór le rásin Lís Kelly ar an glóirseach Alan MacDonald ar an bíb agus Jimmy O'Brien mór ar an bíb agus bhí antá dearglam go mé le bheits a chréibh agus thu mé hísan agus Seid mé agus bú mé an bun don chlóirseach ní an fi bhuaí coní Peabridge an Skull rathn ag gún enemy an cummórtas den Feabhra. Ionach ar fad agus is scéil ionach sin leis an bun sin agus is bhí méid géirí láirt faoin doscéil féin mar ceoltar agus chuna a thosaigh tú ag an chláirseach a seint. Sure. Well, nar bhí me a trí blian dís as mé ag sin man fiddle agus thos mé ag seint ar Mal Suzuki agus bhí mé an passionanta fin ceol I gcóí handélum agus mé gcóí gur bheith an ceol head manéna clemma ahar ag seisiún ceol mé agan teachas riile ach níor hiig méid raibhar clochta chun bheith go máid seint mar sin níor airí go bhlam so bhí mé ag sin man just tí ra mé haon blion ag dís ach ní ra mé rohaige agus níor hiig mé like agus an sin ag sé hainblin de vís bhí mór ionach vís is sé dóí hamán muid gotí rang na ceol bhí se ag géirí me an deis agan ceol le haint agus honnig si go raibh sima go mé glóirseach agus tuair si well arrála an chlóirseach haint agus tuair mé well fáin iortas I suppose agus fuair si ionach fuair si chlóirseach dom agus fuair si mútear chlóir si ionach dar bhanam Kathleen nach nan tá na choní gahar na galibh agus tomar mútear just go agus out make shenum agus hatchil am bag can all different like special my ground chlóirseach chun nabnoch agus mar sin hos mé clock beag an smó agus posting ra mé clock den normacha agus an sin is curblin digdish the mahara ag gar ní sarna mé bidal agus hul me ar si or click clock the club agus fi me fanu get awesome agus fi me an omi ní sin agus der am pain ní beidir le shop tarlu ní beidir le yonia I ní start so an Kate law ella chuir mé learsúil le haid sé lugur margin dar méid sé agus rinne mé clach ar ba orga le agus an sin bhí mé có ionach inní an orga lei sin lean mé leis an nó sin agus bin dhearna mé ar do má blianta dig or ar fat agus an ceol an airgin nó mar cinál bailach chun mé thuhnú agus chun mé héna chuirnúil gur lean mé leis agus mé choiste agus leis is ceoldargus mintar ceol profisiún mé. Scale ionach inspiróach é sin is cínte is féidir lumsar a d gan eilem out the spirit ionach ach tuíla gom nachhfuil aontain do daltaí ag éisteach leat agus gantu bheith clochta nar áiti níos óga mar is míúir thu freisin nachhfuil Ceir fágad ach é sin ráte actually tá dásta instant showmer lom fuí láthair Hazel Stratford dig go Hazel shout out agus no sé dúirt mar nachcearn mé clochtagus nar hiic mé gra clochtaí tastal gur gohfuil mi sé mar múteir éfachtach ceam like tuigem céco táhaach is tá sé an nasc sin a dhéanamh idir clochta agus taibleir ionach mar hempla glódaí ní credan siad nach gahí buúhan ceol bheith onat agus dagan sé amachchas do chud géine ní cred mé sin in éair ceapan go dagan ceol ionach amachchas installe de clochta so tá
winning agam in knocking dalta agam agus yeah. Trú nach raid tú a gomsa mar bhíontar na ra mé níos aga mar déna mé an hidal an fiddle na ra mé níos aga ach fu méid Jackar a bheith a cleachta so féidir mar raid tú go mar bhíontar bheith beh mé im bhúntar well má tá gurí like tá sé go like tá mé like credim go láidir gohfuil sé like mar thula sé machara thugan spreige dumsa nó clocha níos mó agus san sin ar hosméid clochta hosméid bant tanabas so credim mujna well mis go persna mar bútar mujna I gushingta sculptural body an ri an áit tom sé gober gohfuil an clochta gohfuil an fé an structure socialta atá haar timpel ar de ceol ionach tábhaach agus mar sin chuin mis béim olbor ar bheith ag sinnam ceola daoine eile agus ag ghlachpóirte ceolcurrmacha agus an grúpi ceol agus an grísin déint cóide a hain ceol agus an grísin tá sprocna an a bheog agus gach seachtain cú na bhúla agus an sin an cinál dúise bí agus na búla le cóide agus sein le cóide agus tugann se sin a wad níos mó sprí den proséis má hin du mé in áit bheith sonny a latéine siomra gan éon rud ach beidir scúdú ag deir blian amháin nó a bheith éon ar gcónaí. Indiam céid fan gaid that mar sin chuna sa déile mis an fiddle bhí mé ag seinte ag clasicach agus ag dulgaí rang gach le seachtain lum féin ag déanamh scrúdú ag deir na bliana agus níor aon crack ag buint leis cai mé ró agus tusin sé mar go anna chud crack a bhainseach le do rangna. Céid ceapan dú héadal am golóir crack ag bant leis na rangna seo. Tá héadal ag cratha ceann. Yep, aon héadal. Bhí héadal ag sénam leis an ceolir in atágan an seo Maileann Rí in san ceoláir náisiúnta an sathar se chatte. So bhíam gachra ar bhí siad ionach agus tá muid cóbródú lastig. Céúirt go sétal. Okay, yeah. So leis sin agus leis do stíl féin leis do chuid ceol to stíl kinda nua aimsir atá agad inistún fi sin. Well, tá mé go ása gur hogéis sin tinara like an rud tá táhaí gcóí domsa mar ceoltar tradiisiúnta ná an spirit den fun atá mé géirí haint a chur an úl agus tásúla gom gnéime sin ar dús agus is é sin mo chéad fríreachta gcóí ach é sin ráte tá rinne me ceol hís UCC in oscail na hoscail Kirkig agus nar bhí mé ann thula mé golóir sná ceol golóir ceol nua aimsre agus cnéir nurá ceapan gur tháinig se sin amach mo chuid seint tradiisiúnta ní an céim sin agus is brala mé sin gur ra chunker nav consíach ag an éisteach sin ar mo chud ceol so agus mé ag sinnam má láh clé sin chuncan nó an armón don láhí an tún go minic cliisiom rudí atá syncopated nó syncopú an tú nó an bhfuil chuirdí nabhgnácha an tú nó atá beagán níos cosal le ceol nua chumthar ar nó chatsanam dó reich nó glas tá sé an cinál bín glór ahrá ann agus bín glór dur down ach é gan am chéna dé tá rá go bhfuil se sin mar chunker freisin ó bheith géisi le glór Feabhra ilan like tá an grá agam John orla sin agus tá mé hééis séisteach le glór Feabhra agus bín glór syncbú agus bín glór cóceol nabhnách ag Feabhra ilan freisin agus mar sin nílas gom cé ná an a donnig má láh céin or in is go swinine mar ó dort. Agus am ein éron nua aimimsethe gohéirethe gur má leat senam. Bram casa well is bralum galore daoine okay so bím sé sin ag banisice agus mar sin chuirte ceistem golóir arán atá cinál sean agus caite rial ach orintanta chuirte ceistem arán atá ionach nabhnach casa ar nó Nick Cave into my arms agus roin Kenna Jamie tam intonation Irie Bon in Ishvika ach pre her like my hampla falling slowly like Lan Hansard is bralamation chasa Fumi tá sé killing Poppy ach is brala Madalti hey 1,000 years le Christina Perry agus the person that actually Alance Marsesh she kendna aroni is mo ra chunker akir mar Colino agus is bralam quid da quid
ar an a rialer an chlá go am chéile vi cean le like beidir gan triplína in darbannim not as we agus fan mei an tanvastin a rialer an gorshuk. So yeah, orint don quid is mo Janum na kinál trí sin lumbain don crack orinte irter rudigan nabnach a castle hybanishuk an sin triolation current lua egg and charmness gohandul is maladini so. Well, Peter Meyer chatterí sé an show agus an air an mar tumi ag éis rudi mar sin so amach an seo una an bhfuil ein kind of flanse agat don gavil sa seachtaig giganna agus gacrod mar sin well tá sé có jazz an rud háda ná gur curméid dachar an bunor mar dús an person don féin agus nach mar agsú lenne buchad ach nis go sé búteach am tagachta na géirarm an fé albaíanamh so bhrálam albaíanamh ach bhrálam agus déana mé mí lei sin agus comála sin is múntarceol an aimseir mé agus bím sé múna sculptural balian B ag múna na chlórsí agus bím sé múna scoldar level freshen ag lá an nachra gwelscoil all in Athenry agus is bralam a bheith is tá galore passion agam an winter agus tá si vigilina ceanni agam the harpteacher.com agus tá mé géirí mo chuid móna mún teirta scapa agus tá súla go mééis sin éonhar an idirlín ag úsáid an síb sin so tá mé géirí an síb sin Herbert agus album mórteach nó ar lei tú sa chur leis an gá chunk of olivór síl sin sin he go dtíir bhil Christian sé go mééis go hinnta gur fád agus tá muitna ag tú go mór leis an album sin mátá sé amach míle wigus úna as tractor an lína agus caiinslin agus ámórla gachrad hí sé jazz an bula leat. Gur míle agus amach tú go mar le bula liveris.